Nyob zoo peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov hmov thiab tshua, hnub no peb yuav los mus kawm txog lo lus nug hais tias Yexus yog leej twg thiab nws tej num los rau ntiaj teb yog los ua dab tsi. Nyob rau ntiaj teb tam sim no muaj 7.8 billion tus tib neeg, cov uas ntseeg Yexus yog muaj 2.4 billion. Txhais tau hais tias ib xuaj peb tib neeg hauv ntiaj teb no yog cov uas mus ntseeg Yexus lawm. Yexus yog leej twg thiab yog vim li cas tib neeg yuav coob ua luaj mus ntseeg nws? Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, koj puas paub hais tias yog vim li cas? 2000 xyoo dhau los, thaum Yexus tseem ua neej nyob, Yexus tau nug nws cov thwj tim hais tias, nej hnov ne, tib neeg xav hais tias kuv yog leej twg? Yog li ntawd hnub no, ib yam nkaus li ntawd, kuv thov nug koj hais tias koj puas paub Yexus yog leej twg? Yog koj tsis paub, hnub no koj yuav paub qhov tseeb txog zaj no. Tib neeg nyob rau ntiaj teb muaj ib txhia xav hais tias Yexus yog Vajtswv ib tug tub txib uas cev Vajtswv lus thiab qhia Vajtswv txoj lus rau tib neeg. Ib txhia ho pom hais tias Yexus yog ib tug tib neeg txawj ntse uas qhia kom tib neeg coj zoo, coj ncaj, coj ncees. Ib txhia ho xav hais tias Yexus yog ib tug tib neeg muaj txim loj heev, nws thiaj li raug txim raug dai rau saum tus ntoo khaub lig. Tab sis ib txhia ntseeg hais tias Yexus yog Vajtswv tus tub uas Vajtswv tso los yug rau ntiaj teb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ua neej nyob yug ib zaug los muaj ntau yam uas koj thiab kuv peb yuav tsum tau paub, tab sis muaj ib qho uas tseem ceeb tshaj txhua yam uas koj yuav tsum tau paub ua ntej koj txuj sia tu nyob rau ntiaj teb no. Qhov ntawd yog qhov uas hais tias koj yuav tsum paub lo lus nug hais tias Yexus yog leej twg. Yog koj tsis paub teb lo lus nug no, kuv qhia rau koj paub hais tias txawm koj yuav muaj nyiaj txiag nplua nuj, muaj vaj tsev zoo, muaj ib puas tsav yam, tab sis yog hnub twg koj txoj sia tu nrho tso lub ntiaj teb no tseg, ntshe yuav nrog koj tu siab kawg nkaus. Yog li ntawd hnub no koj yuav paub hais tias Yexus yog leej twg thiab nws tej num los rau ntiaj teb yog los ua dab tsi. Keeb kwm ntaub ntawv hauv phau Vajluskub tau qhia hais tias 2000 xyoo dhau los, lub sij hawm thaum ib tag hmo tib neeg pw tsaug zog ntsiag to, muaj ib tug me tub los yug nyob rau ntiaj teb hauv lub teb chaws Israel ntawm ib tug ntxhais nkauj xwb uas muaj lub npe hu ua Malis. Tus me tub no lub npe raug muab tis hu ua Yexus, vim hais tias nws yuav los cawm tib neeg ntiaj teb kom tib neeg dim tib neeg lub txim ntawm tej kev txaug kev txhaum, kev phem kev qias uas tib neeg ntiaj teb niaj hnub ua, kom tib neeg thiaj li yuav muaj feem hla dhau tub tuag teb ntuj tawg qhov chaw txom nyem rov mus cuag Vajtswv rau saum ntuj ceeb tsheej uas yog qhov chaw tau zoo. Tus me tub no lauj, nws yuav loj hlob, nws yuav zoo li ib tug me nyuam yaj dawb huv uas yuav tuag tshem tib neeg ntiaj teb txoj kev txhaum kev phem kev qias. Yog vim li cas Yexus thiaj li los yug rau hauv ib tug ntxhais nkauj xwb? Vim hais tias nws yog Vajtswv tus tub uas dawb huv, tsis muaj kev txhaum, tsis muaj kev phem kev qias. Txawv li peb tib neeg ntiaj teb uas yog noob txaug neeg txhaum thaum xeeb nyob rau hauv leej niam lub plab. Yog li ntawd lub hom phiaj uas Yexus tau los tshwm sim ua neeg yog kom nws muaj feem qhia rau tib neeg ntiaj teb paub qhov tseeb txog ntawm txoj kev txhaum, txoj kev ncaj ncees, txoj kev tuag, txoj kev teem txim nyob rau yav pem suab, thiab qhia txog Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv tau tshawv los cawm tib neeg ntiaj teb tus ntsuj tus plig kom txhob raug teem txim poob mus rau hauv dab teb ntuj tawg qhov chaw txom nyem. Vim li no Vajtswv txoj lus thiaj qhia hais tias ua ntej Yexus los yug rau ntiaj teb, nws muaj dua ib lub npe hu ua Txoj Lus. Txoj Lus no yog leej twg? Txoj Lus no yog Vajtswv, thiab Txoj Lus no ib txwm nrog Vajtswv nyob. Txoj Lus no tau los yug ua neeg 2000 xyoo dhau los. Txoj Lus no yog Yexus. Vajtswv txoj lus thiaj li qhia hais tias Yexus yog qhov tseeb, yog txoj sia, thiab yog lub hauv paus thiab lub ntsis. Yexus yog tus uas Vajtswv Leej Txiv kom nws tsim ib puas tsav yam, ib puas tsav yam thiaj li tau tshwm sim. Yexus yog Txoj Lus. Yexus hais txhua yam kom cia li tshwm sim, ces txhua yam cia li tshwm muaj tuaj. Txhua yam yog Yexus tsim thiab yog tsim los pub rau Yexus, thiab yog tsim los qhuas Yexus kom ua rau Vajtswv Leej Txiv tau ntsej tau muag. Phau Vaj Lug Kub tau qhia ntxiv hais tias txawm Yexus yog Vajtswv tus tsim ib puas tsav yam, tab sis nws tau txo nws lub meej mom fwj chim tseg rau saum ntuj ceeb tsheej, thiab nws tau nqis saum ntuj ceeb tsheej los yug ua neeg, los ua ib tug tub qhe uas qis tshaj lwm tej tim tswv saum ntuj sub, nws thiaj li los cawm tau peb tib neeg ntiaj teb kom peb dim peb lub txim. Yexus tau los ua neeg leej tub yog los sawv cev peb tib neeg ntiaj teb, coj peb rov mus cuag Vajtswv Leej Txiv tus uas nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd lub sij hawm uas Yexus los nyob rau ntiaj teb 2000 xyoo dhau los, thaum Yexus pom tej tib neeg coob coob uas tau ntsib lub neej txom nyem tsaus ntuj quaj ntsuag uas lawv tsis pom qab yuav tig cev rau qhov twg, Yexus hlub lawv kawg nkaus. Vim Yexus hlub lawv, txhua tus los cuag Yexus, Yexus cawm thiab pab lawv. Tej tib neeg uas dig muag los cuag Yexus, Yexus kho lawv rov pom kev. Cov uas tuag tes tuag taw, Yexus kho lawv rov qab muaj zog mus tau kev ua tau dej num. Tej tib neeg muaj mob muaj nkeeg thiab raug dab tsim txom, Yexus pab cawm thiab kho lawv rov qab zoo. Muaj tej tus tib neeg uas nyuam qhuav tuag, Yexus tsa lawv sawv. Mas yog li ntawd qhov uas Yexus tau ua txuj ci tseem ceeb cawm lawv yog los ua tim khawv qhia rau tib neeg ntiaj teb paub hais tias nws yog Vajtswv tus Tub tus uas tsim ib puas tsav yam, kom tib neeg txo fwj chim los lees txim, hloov lub siab tshiab thiab los ntseeg Yexus, tib neeg thiaj li yuav dim lawv lub txim. Nyob rau lub sij hawm Yexus tiam, thaum ntawd Yexus muaj 33 xyoos, Yexus lub koob lub npe pib ntsov zuj zus. Haiv tib neeg Israel cov pov thawj hlob los yog cov thawj coj txawm muaj lub siab khib thiab ntxub Yexus. Lawv thiaj li tau iab liam lub txim rau Yexus hais tias Yexus yuav sawv ntxeev teb ntxeev chaw, ntxeev nom ntxeev tswv, thiab Yexus tau tuam mom Vajtswv. Txawm hais tias Yexus yog tib neeg xwb los Yexus khav hais tias Yexus yog Vajtswv. Vim lawv iab liam li no, kom lawv thiaj li muaj cai muab Yexus ntes coj mus rau lwm haiv tib neeg Loos, kom lawv muab Yexus tsim txom thiab coj nws mus ntsia rau saum tus ntoo khaub lig. Txawm hais tias lwm haiv tib neeg muab Yexus tsim txom los Yexus yeej tsis qhib nws lub qhov ncauj, thiab Yexus yeej tsis hais ib lo lus tiv thaiv nws tus kheej li. Tos Yexus tsis hais ib lo lus tiv thaiv nws tus kheej los vim nws lub hom phiaj los rau ntiaj teb twb yog los tuag theej tib neeg ntiaj teb tej kev txhaum kev phem kev qias. Yog li ntawd tom qab Yexus raug faus rau hauv qhov ntxa tau peb hnub peb hmos, nws tau sawv yeej txoj kev ploj kev tuag thiab ya nce mus rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Ua ntej Yexus nce rov mus rau saum ntuj ceeb tsheej, Yexus tau cog lus tseg tias ib hnub tom ntej no nws yuav nqis saum ntuj nrog fwj chim ci ntsa iab rov los zaum ob los tsuj rau lub ntiaj teb. Nws yuav los cawm noob neej nyob rau lub sij hawm uas ntiaj teb yuav ua zog koog, av yuav qeeg ntau qhov chaw, yuav muaj tej xwm txheej tshwm sim txawv txawv nyob rau saum ntuj xws li tej UFO ya mus ya los, thiab tej pob zeb loj loj uas yuav poob saum ntuj los rau ntiaj teb, thiab yuav muaj kab mob kev nkeeg thoob ntiaj teb, yuav muaj kev tshaib kev nqhis nyob rau ntau cheeb tsam, kev phem kev qias los yuav huam vam, thiab kev tsov kev rog los yuav loj zuj zus puv ntiaj teb ua rau ntiaj teb tsis tiaj tsis tug. Yexus hais tias thaum muaj tej xwm txheej zoo li no, ces yog ze lub sij hawm uas Yexus yuav rov qab los zaum ob. 2000 xyoo lub sij hawm uas Yexus tseem ua neej nyob rau ntiaj teb, Yexus tau ua ib cov hom phiaj tau tiav pub rau peb tib neeg. Plaub lub hom phiaj uas Yexus tau ua tiav pub rau peb tib neeg yog li hauv qab no. Lub hom phiaj thib ib uas Yexus tau ua tiav yog los qhia txog Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej uas tau zoo nyob kaj siab lug, los qhia pub rau peb tib neeg kom peb paub peb thiaj li tsis txhob ntshai ntshai txog txoj kev ploj kev tuag, kom peb tib neeg thiaj li muaj txoj kev cia siab rau sab ntsuj plig thaum peb tso lub ntiaj teb no tseg. Mas yog li ntawd lub ntuj ceeb tsheej no, qhov ib yog hais txog Vajtswv txoj kev tswj fwm tswj kav nyob rau hauv cov ntseeg Yexus lub siab thaum lawv tseem ua neej nyob rau ntiaj teb kom lawv tsis txhob raug ntxwg nyoog kav lawv lub siab. Qhov ob yog hais txog lub ntuj ceeb tsheej uas ib hnub cov ntseeg Yexus yuav tau mus nyob rau hauv. Lub sij hawm ntawd Yexus yuav yog tus vaj ntxwv uas kav sawv daws. Lub hom phiaj thib ob uas Yexus tau ua tiav yog los qhia kom peb txawj ua lub neej nyob rau ntiaj teb kom phim mus nyob rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, xws li kom peb txawj hlub Vajtswv kawg siab kawg ntsws, thiab kom peb tib neeg ib leeg txawj hlub ib leeg ib yam li peb hlub peb tus kheej, thiab kom peb tib neeg ho txawj zam txim pub rau peb tug yeeb ncuab. Tsis tas li no xwb, Yexus qhia kom peb yuav tsum hlub thiab pab tej tib neeg txom nyem uas peb pom uas peb ntsib, peb thiaj li yuav tau nqi zog nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Yexus tseem qhia ntxiv kom peb txawj ua lub neej dawb huv thiab ncaj ncees pub rau Vajtswv thiab pub rau lwm leej lwm tus, kom lub ntiaj teb no thiaj li yuav muaj txoj kev sib haum xeeb, thaj yeeb thiab nyab xeeb. Lub hom phiaj thib peb uas Yexus tau ua tiav yog los tshuav tshem dab Ntxwg Nyoog tej num kom puas tsuaj puas ntsoog, vim hais tias dab Ntxwg Nyoog yog tus uas ntxub Vajtswv thiab ntxub peb tib neeg ntiaj teb kawg nkaus. Nws thiaj li niaj hnub haub ntxias kom tib neeg ua kev phem kev qias, thiab niaj hnub caij tsuj peb tib neeg kom peb ntsib txoj kev txom nyem lwj siab lwj ntsws, xws li kom peb muaj mob muaj nkeeg, kom peb ntsib txoj kev quaj ntsuag nyuaj siab ntxhov plawv txhawj thiab ntshai. Tsis tas li no xwb, dab Ntxwg Nyoog yog tus uas kaw peb tib neeg lub qhov muag siab kom peb txhob mus ntseeg Vajtswv tus Tub Yexus, kom peb raug teem txim ib yam li Ntxwg Nyoog raug, peb thiaj li yuav poob mus nrog Ntxwg Nyoog nyob rau hauv ntuj tawg qhov chaw txom nyem uas Vajtswv teem txim rau Ntxwg Nyoog mus nyob ib hnub tom ntej no. Lub hom phiaj thib plab uas Yexus tau ua tiav yog los tuag theej txhoj them tus nqi lub txim txhaum uas Nkauj Iab Ntsoog Oo nkawd tau ua txhaum rau Vajtswv thaum chiv keeb, vim nkawd tsis mloog Vajtswv lus, thiab los mus them tus nqi kev txhaum uas peb tib neeg ntiaj teb niaj hnub ua, xws li tej kev txhaum ntxub ntxaug lwm tus, hais lus dag, hais lus dev lus npua, khib thuam lwm tus, xav phem rau luag tej poj niam luag tej txiv, tsis ncaj tsis ncees, xav phem xav qias, ntshaw luag tug, khav theeb khav txiv, tsa hwj chim, muab hlob, ua tub sab tub nyiag, tua neeg npog ntsoj ntsuab, ua plees ua yig, quav yeeb quav tshuaj, quav dej quav cawv, dag noj dag haus, iab liam lwm tus thiab ntau yam ntau tsav uas yog kev txhaum. Vim li no Vajtswv thiaj li tau muab 10 nqe kev cai ncaj ncees tswj txoj kev phem kev zoo los rau tib neeg coj, kom tib neeg txawj fwm Vajtswv thiab kom peb tib neeg ib leeg txawj ua zoo rau ib leeg. Tab sis txawm li ntawd los tib neeg tsis muaj ib tug coj tau Vajtswv 10 nqe kev cai. Vim tib neeg hla Vajtswv 10 nqe kev cai, kev ploj kev tuag, kev khaum kev npam thiaj li los raug rau peb tib neeg cev nqaij daim tawv, thiab thaum kawg nyob rau sab ntsuj plig, tib neeg tus ntsuj tus plig tseem yuav raug teem txim poob mus rau dab teb ntuj tawg qhov chaw txom nyem. Tab sis vim peb tib neeg ntiaj teb yog Vajtswv tsim, muaj Vajtswv tus yam ntxwv thiab yog Vajtswv me nyuam, Vajtswv hlub peb txhua tus kawg nkaus. Vajtswv tsis xav kom peb ib tug tib neeg twg poob mus rau hauv txoj kev txom nyem hauv dab teb ntuj tawg qhov chaw txom nyem. Vajtswv Leej Txiv thiaj li xa Yexus los yug rau ntiaj teb, tiv txoj kev txom nyem, raug nplawm, raug ntsia, tuag rau saum tus ntoo khaub lig theej tib neeg lub txhoj, them tib neeg tus nqi kev phem kev qias, tej kev txaug kev txhaum uas tib neeg niaj hnub ua. Vim li no Vajtswv txoj lus thiaj li qhia hais tias, yog nqaij tsis ntuag, ntshav tsis ntsog, ces yuav tsis muaj txoj kev zam txim. Yexus txoj kev tuag saum tus ntoo khaub lig yog los mus them tus nqi kev txhaum uas peb tau hla Vajtswv 10 nqe kev cai, kom peb tib neeg thiaj li tau txais txoj kev zam txim, kom peb dim peb lub txim. Lub sij hawm uas Yexus raug dai rau saum tus ntoo khaub lig, ua ntej Yexus yuav tso lub ntiaj teb no tseg, Yexus tau qw ib suab nrov nrov hais tias, tus nqi them tag lawm lauj. Kab lus no txhais hais tias tus nqi kev txhaum uas peb tib neeg ntiaj teb niaj hnub ua, Yexus txoj kev tuag them tus nqi kev txhaum tag lawm. Peb tib neeg muaj feem dim peb lub txim lawm lauj, vim Yexus txoj kev tuag theej tau peb tej kev txaug kev txhaum lawm. Yog Yexus tsis tuag theej tib neeg ntiaj teb tej kev txaug kev txhaum, ces tib neeg ntiaj teb txhua leej txhia tus yuav poob mus rau hauv dab teb ntuj tawg qhov chaw txom nyem. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, zaj hnub no yog qhia txog Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv tau hlub peb tib neeg ntiaj teb kawg nkaus, uas yog hais txog Vajtswv tau xa nws tus tub los rau ntiaj teb los tuag theej koj thiab kuv peb tej kev phem kev qias, koj thiab kuv peb tej kev txaug kev txhaum uas peb niaj hnub ua, kom peb tus ntsuj tus plig muaj feem tau mus ntuj ceeb tsheej thaum peb tso lub ntiaj teb no tseg. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no thaum koj hnov txog hais tias Yexus yog leej twg thiab nws tau tuag theej koj 2000 xyoo dhau los lawm vim koj yog noob txaug neeg txhaum, kuv nug koj hais tias koj puas ntseeg hais tias muaj tseeb li uas Vajtswv txoj lus tau qhia tseg? Yog koj ntseeg hais tias muaj tseeb, tsim nyog koj zoo siab thiab txav los cuag Yexus hnub no. Tam sim no qhia rau koj paub hais tias Yexus hlub koj kawg nkaus, Yexus tab tom hu koj los cuag nws. Vajtswv txoj lus tau qhia tseg hais tias yog koj los cuag Yexus, ntseeg nws rau hauv koj lub siab hais tias Yexus yog Vajtswv tus Tub, nws tau tuag theej koj tej kev txaug kev txhaum, thiab los ntawm koj lub qhov ncauj, yog koj lees koj tej kev txhaum rau Vajtswv thiab txais yuav Yexus los ua koj tus Tswv cawm seej, koj tej kev txaug kev txhaum Vajtswv yuav zam tag nrho mus. Thaum koj los ntseeg Yexus lees txim thiab txais yuav Yexus los ua koj tus Tswv cawm seej lawm, Vajtswv txoj lus qhia hais tias koj yug dua tshiab hauv sab ntsuj plig thiab koj yog Vajtswv ib tug me nyuam. Vajtswv suav hais tias koj yog ib tug neeg dawb huv thiab ncaj ncees, koj tsis muaj txim txhaum lawm. Txoj kev ploj kev tuag koj yuav tsis ntshai lawm, vim koj muaj txoj kev cia siab hais tias thaum koj tso lub ntiaj teb no tseg, koj tus ntsuj tus plig yuav tau mus nrog Vajtswv nyob rau saum ntuj ceeb tsheej, qhov chaw uas tau zoo nyob kaj siab lug, thiab koj yuav zoo siab vim koj yuav mus pom Vajtswv tus uas muaj hwj chim ci ntsa iab. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, thaum xaus no kuv ntseeg thiab cia siab hais tias thaum koj hnov txog zaj no, koj yuav nkag siab hais tias Yexus yog leej twg thiab Yexus tej num yog dab tsi. Yog li ntawd ua tsaug ntau uas koj tseem tau siv lub sij hawm los mloog txog zaj hnub no.